Baik, kita mulakan surah Al-Furqan mulai ayat 30. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa qala, dan telah berkata ia, Ar-Rasul oleh Rasul. Dan telah berkata ia, Ar-Rasul oleh Rasul. Ya Rabbi, wahai Tuhanku, inna, sesungguhnya, kaumku, ittakhazu, telah menjadikan mereka hadza, ini, Al-Quran mahjuro, yang dijauhi. Mereka tidak dipedulikan. Baik, kita simak semula. Surah Al-Furqan ayat 30. Wa qala Rasul, dan telah berkata oleh Rasul. Rasul di sini ialah Nabi SAW. Dia berdoa kepada Allah atau menyeru Allah Ta'ala. Ya Rabbi, atau mengadu, bahasa dia. Ya Rabbi, wahai Tuhanku, inna qaumi, sesungguhnya kaumku, ittakhazu, telah menjadikan mereka hazal Quran, akan Al-Quran ini, mahjuro, yang dijauhi atau tidak dipedulikan. Jadi kita bahasakan begini. Rasul mengadu kepada Allah, wahai Tuhanku, sesungguhnya kaumku, mereka menjadikan Quran ini benda yang dijauhi atau tidak dipedulikan. Jadi kalau kita pahami ayat ini, maka benar-benarlah berlaku kepada umat Nabi, kepada umat Nabi yang mereka menjauhi Al-Quran. Al-Quran itu telah terjauh atau sengaja dijauhkan ataupun tidak dipedulikan. Bayangkanlah, Al-Quran yang ada di rumah umat Islam, kebanyakan terkadang Al-Quran itu satu buku kitab yang perlu dijauhkan daripada kitab-kitab lain, daripada buku-buku lain, sehingga Al-Quran itu tidak dicapai, tidak dibaca, dan tidak dipedulikan. Bila masanya dibaca, bila ada kematian, barulah mereka mencari Al-Quran. Itu pun kalau jumpa, terkadang tak mana letaknya. Jadi memang benarlah apa yang dikatakan oleh Nabi SAW. Apalagi Al-Quran ini nak dipegang dengan syarat-syarat yang tertentu, yang menambahkan lagi jauh umat Islam ini kepada Al-Quran. Akhirnya Al-Quran ini diibaratkan sebagai kitab yang terbuang. Beginilah apa yang disebut oleh Nabi SAW. Memang benar berlakunya, bukan hanya zaman Nabi, tetapi dikatakan umat Nabi sudah tentulah sampai akhir zaman. Manusia akan menjauhi Al-Quran. Kalau dulu Quran tidak berkitab, hanya hafalan, itu pun sudah terjauh.
Ya, sekarang yang sudah berkitab, berbuku, bertulis, ya, ini pun ya lagi dijauhi. Bukan hanya nak mengharapkan daripada bacaan seseorang, tapi Al-Quran itu sudah berkitab, berbuku, bertulis. Itu pun dah tidak dipedulikan. Ya, apalagi saya katakan tadi, ya, nak pegang Al-Quran ini dengan syarat-syarat tertentu, sehingga ya berat nak pegang Al-Quran ini. Ya. Baik, kita sambung lagi ayat yang 31, wa kadzalika, dan seperti itulah. Ja'alna, telah kami jadikan, li nabiyin, likulli bagi tiap-tiap nabiyin nabi, aduan, ada musuh, minal mujrimin, daripada orang-orang yang berdosa. Wakafa, dan cukuplah, birabbika, Tuhan engkau, hadian, yang memimpin, wa nasiro, dan yang menolong. Saya masuk semula. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduan minal mujrimin. Dan seperti itulah telah kami jadikan bagi tiap-tiap nabi ada musuh. Minal mujrimin, ya, daripada orang-orang yang berdosa. Orang-orang yang berdosa yang dimaksudkan ialah orang-orang musyrikin. Orang-orang musyrikin ini, ya, dikatakan sebagai, ya, orang yang berdosa dalam ayat ini. Dialah yang akan jadi musuh terhadap Al-Quran ini dan terhadap Nabi. Oleh itu, ya, Allah katakan kepada Rasulnya supaya bersabar, ya, sebagaimana Rasul-Rasul dahulu juga bersabar. Jadi orang musyrikin sebenarnya sampai bila-bila pun tidak senang dengan kehadiran Islam. Tapi kerana Islam sudah besar, ya, mereka tidak boleh berbuat apa-apa. Ya, cuba, ya, Islam itu, ya, kelompok yang kecil, ya, mereka akan tindas orang-orang Islam. Ya. Sebagaimana negara-negara lain, ya, kita dengar bagaimana, ya, nasib orang umat Islam, ya, yang tidak terbela. Ya, mereka, ya, ratah sesuka hati mereka. Ya, diibaratkan sebagai, ya, umat Islam ini sebagai anjing-anjing pada pandangan mereka. Jadi, ya, Nabi SAW pun sudah diberitahu bahawa Nabi juga punya musuh. Siapa musuhnya? Orang-orang musyrikin yang di sekeliling Nabi. Semua itu adalah musuh. Tapi wakafa bi rabbika hadiyan wa nasiro. Dan cukuplah Tuhan engkau yang memimpin dan yang menolong. Artinya, sifat Allah, ya, yang bersifat memimpin Nabi dan menolong Nabi daripada musuh-musuhnya. Sambung lagi ayat yang ke-32, waqala, dan telah berkata ia, allazina, oleh orang-orang yang kafaru, telah kafir mereka, laulah, kenapa tidak, nuzila,
telah diturunkan ia alaihi atasnya Al-Quran akan Al-Quran jumlatan wahidatan, jumlah yang satu. Dalam bracket sekaligus. Sekaligus. Kadzalika, seperti itulah. Linusabbita, supaya kami tetapkan bracket teguhkan bihi dengannya fuadaka akan dada engkau, fuadaka akan hati engkau. Warattalnahu, dan telah kami bacakan akannya, dan telah kami bacakan akannya tartila, sempurna bacaan. Baik, saya semula. Wa qala allazina kafaru, dan telah berkata ia oleh orang-orang yang telah kafir mereka, laula nuzzila alaihil qur'ana jumlatan wahidatan, kenapa tidak telah diturunkan ke atasnya, ke atas Nabi, Al-Quran, jumlah yang satu, mana sekaligus. Ya, kenapa tidak diturunkan Al-Quran ini sekaligus, seperti Taurat dan Injil, Zabur. Ya. Kenapa Al-Quran ini dia sedikit-sedikit diturunkan, tidak diturunkan sekaligus? Kalau diturunkan sekaligus pun, ya agak-agaknya mereka nak beriman ke? Mereka hanya membuat atau mereka alasan saja. Ya, hakikatnya mereka bukan nak beriman, bukan nak percaya, tapi mereka hanya berbuat alasan. Diturunkan sekaligus pun tak betul, diturunkan secara beransur-ansur pun tidak betul pandangan mereka. Ya. Jadi, itulah hati. Ya, hati yang kufur, sentiasa mencari helah. Apa tujuannya? Allah Ta'ala turunkan Al-Quran ini tidak sekaligus. Selama 23 tahun, ya, baru selesai Al-Quran ini turun. Ya, sebenarnya ada hikmah dia. Kadzalika linusabbita bi fuadaka. Seperti itulah supaya kami tetapkan atau teguhkan dengannya akan hati engkau. Jadi dengan Quran turun secara beransur-ansur, Nabi hafal, sahabat-sahabat pun hafal. Dah hafal, dah lama hafal, dah berulang-ulang, dah tetap, mana tak hilang dalam ingatan. Kemudian turun lagi, maka dah hafal lagi. Bila dah hafal, lama kemudian turun lagi. Jadi setiap yang turun itu terkadang ada sebab
asbabun nuzul dia. Ada sebab-sebabnya pula. Lagilah mengingatkan sejarah dan dia mudah ingat. Ya. Seperti contoh misalnya kata surah Al-Fil mengenai tentera bergajah, ya, Abraha. Jadi itu berkaitan dengan sejarah. Jadi demikian lagi lah, ya, mereka ingat akan, ya, surah itu dan juga sejarah itu. Itu tujuannya, ya, Allah Ta'ala menurunkan Al-Quran ini tidak sekaligus, ya. Jadi, ya, kita juga, ya, berfaham demikian. Mana kita belajar juga tidak sekali pandai, tetapi kita belajar, ya, beransur-ansur. Ya, tahunnya tak tahu bila lah, ya, asal ada hayat kita belajar ialah, ya. Minal mahdi ilal lahdi, dari buayan sampailah ke liang lahat. Mana selagi tak mati, selagi itulah kita tetap, ya, mempelajari dan kita tetap membaca kalam Allah. Itulah kelebihan kalam Allah. Allah turunkan tidak sekaligus, tapi turunkan cara beransur-ansur. Kalau orang hafal pun, dia sudah hafal, ya. Sebab itu orang, ya, nak hafal Quran pun tidak, ya, satu hari itu hafal 30 juzuk. Ya, dia juga memakan masa. Ya, kadang sampai setahun, kadang sampai 2 tahun, terkadang, ya, mana yang, ya, yang tak berapa kuat sangat ingatannya sampai kepada 4-5 tahun juga, ya. Jadi artinya ia beransur-ansur, ya. Ini kelebihan Quran diturunkan secara beransur-ansur supaya ia tetap, ya, ingatan itu dan tidak hilang. Warattalnahu tartila, dan telah kami bacakan akannya, ya, dengan bacaan yang sempurna ataupun sempurna bacaan, sesempurna bacaan, ya. Kami bacakan akannya sesempurna bacaan, ya, maknanya, ya, tidak ada satu pun yang, ya, tercicir, ya, segala, ya, ayat-ayatnya, ya, tidak ada satu pun yang tercicir, sempurna, ya, apa yang disampaikan. Itulah tujuannya. Tapi orang musyrikin cari jalan, ya, kenapa tak diturunkan sekali, turun beransur-ansur, tak macam Taurat dan Injil dan Zabur, ya. Itu helah saja, helah mereka, ya. Baik, kita sambung lagi, ya. Ayat yang ke-33. Wala, dan tidak, ya'tunaka, mereka datang kepada engkau, dan tidak mereka datang kepada engkau, bimasalin, dengan satu perumpamaan, dengan satu perumpamaan, illa, melainkan, ji'naka, telah kami datangkan kepada engkau, bilhaq, dengan benar, wa ahsana, dan sebaik-baik, tafsiro. Tafsiro ini berkaitan tafsir, ya, penerangan. Wala ya'tunaka bimasalin, dan tidak mereka datang kepada engkau dengan suatu perumpamaan, ya, mereka datangkan kepada Nabi satu perumpamaan, hal-hal yang menyangkal Nabi, seperti kata-kata mengatakan, ya, kenapa Quran tak diturunkan sekaligus, ya, illa ji'naka bilhaq, melainkan telah kami datangkan kepada engkau dengan benar.
Mana melainkan Allah Ta'ala dia turunkan ayat untuk menolak ayat yang kebenaran, ayat untuk menolak kebatilan mereka. Wa ahsana tafsira, dan sebaik-baik penerangan. Macam diturunkan ayat secara beransur-ansur supaya ayat yang diturunkan itu lekat dalam hati. Itu adalah sebaik-baik penjelasan. Kalau dibagi sekaligus sudah tentulah tak hafal. Tapi sikit-sikit itu hafal dan berkesan sampai berpanjangan. Baik, ayat 34. Allazina, orang-orang yang yuhsyaruna, mereka dikumpulkan, ala wujuhihim, atas wajah-wajah mereka, ila jahannam, kepada neraka jahannam. Ulaika, orang-orang itu, syarrun, sejahat-jahat, bracket, seburuk-buruk, makanan tempat, wa adallu, dan lebih sesat, sabila, jalan. Semak allazina yusyaruna ala wujuhim ila jahannam, orang-orang yang mereka dikumpulkan atas wajah-wajah mereka kepada neraka jahannam. Maknanya golongan yang akan diheret ke neraka jahannam itu, ulaika syarrun makan, orang-orang itu adalah seburuk-buruk atau sejahat-jahat tempat yang mereka akan masuki. Wa adallu sabila, dan lebih sesat jalan. Artinya sesat jalan ni mana? Jalan yang salah. Kerana mereka tempuh di dunia jalan yang salah, iaitu memilih jalan kekufuran daripada keimanan. Artinya mereka telah memilih jalan yang paling sesat. Sambung ayat 35. Walaqad, dan demi sesungguhnya, ataina, telah kami datangkan, Musa, kepada Musa, al-kitaba, akan kitab, wa ja'alna, dan telah kami jadikan, ma'ahu, bersamanya, akhahu, akan saudaranya, Haruna, Harun, wazira, sebagai pembantu. Semak. Walaqad ataina Musal kitab, dan demi sungguhnya telah kami datangkan kepada Musa akan kitab. Allah telah mendatangkan kitab Taurat kepada Musa. Wa ja'alna ma'ahu akhahu Harun wazira, dan telah kami jadikan bersamanya akan saudaranya, iaitu Harun, sebagai pembantu. Musa menghadapi Fir'aun, tapi dia minta kepada Allah Ta'ala untuk mengambil saudaranya itu
ya sebagai membantu dia menghadapi Firaun. Ya, sebab Nabi Musa tahu kelemahan dirinya, yaitu percakapan dia tidak fasih, sebab lidah dia luka. Ya, ketika kecil Firaun telah mengenakan Nabi Musa ini sehingga lidahnya luka. Dan bila lidah luka, cakap pun pelat. Kadang orang kalau tak biasa bersamanya, dia tidak akan faham apa yang dikata. Terkadang tak payahlah lidah luka ataupun lidah rusak. Kalau tak ada gigi pun kadang, kalau bercakap pun kadang kita tak faham. Semua angin dah keluar, tak ada bertapis lagi. Sama juga. Jadi macam itulah. Nabi Musa, sebab itu Nabi Musa mengadu kepada Allah, minta tolong supaya jadikan Harun itu sebagai wazir, sebagai pembantu untuk menghadapi Firaun. Baik, ayat 36, Fakulna, maka telah berfirman kami. Maka telah berfirman kami, izhaba, pergilah oleh engkau berdua. Izhaba ni daripada perkataan izhab. Kalau seorang tu izhab bil amar. Kalau buruh tambah alif je, izhaba. Pergilah oleh engkau berdua ilal qaumi, kepada kaum. Allazina, orang-orang yang kazzabu, telah mendustakan mereka, bi ayatina, akan ayat-ayat kami. Pada marna, maka telah kami binasakan. Maka telah kami binasakan akan mereka. Maka telah kami binasakan akan mereka. Tadmiro, sebenar-benar kebinasaan. Fakulna, semak semula ayat yang ke-36. Fakulna izhaba ilal qaumil ladzina kazzabu bi ayatina. Maka telah berfirman kami, pergilah oleh engkau berdua, Musa dan Harun, ilal qaumil ladzina kazzabu bi ayatina, kepada kaum orang-orang yang telah mendustakan mereka akan ayat-ayat kami, yaitu kaum Kipti. Siapa Kipti ini? Ialah bangsa Firaun dan kaumnya. Bangsanya namanya Kipti. Bangsa Kipti. Musa Bani Israel. Jadi Firaun ini bangsa Kipti. Itu kaum yang mendustakan ayat-ayat kami. Pada marnahum tadmiro, maka telah kami binasakan akan mereka sebenar-benar kebinasaan. Maknanya ayat ini nak merengkaskan cerita bahawa akhirnya Firaun itu Allah binasakan dengan ditenggelamkan bersama dengan bala tenteranya. Akhirnya binasalah kerajaan Firaun. Itu nak direngkaskan dalam ayat ini. Baik, ayat yang ke-37, wa qauma Nuh, dan kaum Nuh. Lama, manakala kazzabu, telah mendustakan mereka, ar-rusulah, akan rasul-rasul. Aghraqna,
telah agraqnahum, telah kami tenggelamkan akan mereka. Telah kami tenggelamkan akan mereka. Wa ja'alnahum, dan telah kami jadikan akan mereka. Linnas, bagi manusia. Ayatan, satu tanda. Wa a'tadna, dan telah kami sediakan, lizzalimina, bagi orang-orang yang zalim, azaban alima, azab yang amat pedih. Baik, saya masuk mula. Wa qauma Nuh, dan kaum Nuh. Ya. Ini satu kaum yang dikatakan panjang umurnya, yaitu kaum Nuh. Ya, sama juga. Ya. Kaum yang masih awal-awal dunia. Lepas Nabi Adam, Idris, Nuh, ya, maknanya mereka ni masih awal-awal dunia lagi. Ya. Lama kazzabur rusulah, manakala telah mendustakan mereka akan rasul-rasul. Agraqnahum, telah kami tenggelamkan akan mereka. Wa ja'alnahum, dan telah kami jadikan akan mereka linnasi, bagi manusia, ayatan, satu tanda. Ya. Terbukti cerita ini dalam kitab Taurat, kitab Injil, cerita mengenai Nabi Nuh. Ya, cerita kaum Nabi Nuh yang ditenggelamkan. Ya. Wa tadna lizzalimina azaban alima, dan telah kami sediakan bagi orang-orang yang zalim azab yang amat pedih. Jadi mana kaum yang telah mendustakan rasul-rasul dan mereka diazab, dibinasakan, mereka mati besok pada hari kiamat dalam keadaan yang mana mereka akan menerima azab yang amat pedih. Sebab mereka mati dalam keadaan kekufuran. Tapi kalau kaum itu tidak didatangi rasul lain, maknanya tak ada siapa rasul yang datang kepada mereka. Mereka menyembah apa-apa pun di sisi Allah tidak salah. Sebab tak ada siapa yang bagi tahu benda itu salah. Tapi bila datang rasul, mereka menyalahkan rasul pula, itu dikatakan baru mereka kufur, dan mereka akan menerima azab di akhirat, dengan azab yang amat pedih. Baik, lagi ayat yang ke-38, wa'adan wa samudan, dan Ad dan Samud. Dan Ad dan Samud, ini pun kaum juga, kaum Ad, kaum Samud, ya. Dan Ad dan Samud, wa ashabar ra'si, dan ashabar ra'si, yaitu penduduk Ros, penduduk Ros. Wa kurunan, dan keturunan. Baina zalika, di antara itu, katsira, banyak. Baik, saya masuk mula, ya. Wa'ad wa Samud, maknanya di sini tadi Nabi Nuh, mula-mula kaum Nabi Musa, kemudian kaum Nabi Nuh, sekarang ni kaum Ad. Kaum Ad ini mereka bernabikan Nabi Hud, Nabi Hud. Wa Samud, dan Samud,
bernabikan Nabi Soleh, ya. Dan ashabar roksi, dan penduduk-penduduk Ros, ya. Penduduk-penduduk Ros ni, ya, boleh buat catatan kaum Nabi Syuaib, ya, kaum Nabi Syuaib, ya. Penduduk-penduduk Ros, ya. Itu dia katakan kaum Nabi Syuaib. Katanya Ros ini adalah ismu bi'run, nama bagi perigi, ya. Ada nama perigi itu namanya Ros, ya. Jadi terkenal lah, ya, penduduk-penduduk itu disebut penduduk-penduduk yang memiliki perigi. Dan perigi ini, ya, jarang kering. Jadi, ya, kebanyakan penternak-penternak dan orang-orang itu akan mengambil air daripada perigi itu. Itu dikatakan sebagai Ros, ya. Ini ialah kaum Nabi Syuaib. Baina zalika wa qurunan, dan keturunan-keturunan baina zalika kasira, di antara itu banyak. Ya. Mana, ya, keturunan-keturunan mereka banyak, atau generasi-generasi kaum, ya, ramai tersebut kaum itu. Ya. Baik lagi, wakulan, dan masing-masing. Darabna, telah kami contohkan, lahu, baginya, al-amsal, akan beberapa perumpamaan. Akan beberapa perumpamaan. Wakulan, dan masing-masing. Tabbarna, telah kami hancurkan. Tadbira, sehancur-hancurnya. Okey, saya masuk mula. Wakulan, dan masing-masing, darabna lahul amsal, telah kami contohkan baginya beberapa perumpamaan. Maknanya, ya, kaum-kaum itu telah diberikan peringatan-peringatan, contoh-contoh, ya, kaum-kaum yang terdahulu yang dibinasakan, ya, kerana mendustakan rasul-rasul mereka. Semua itu dijadikan sebagai amsal, ya, tapi mereka tidak, ya, mau jadikan iktibar. Apa akibatnya? Wakulan, dan masing-masing, tabarna tadbira, telah kami, ya, hancurkan, ya, sehancur-hancurnya. Akhirnya kaum Ad, kaum Samud, ya, begitu juga ashabur roksi, semuanya Allah, ya, binasakan atau hancurkan mereka. Ya, apa sebab? Itulah sebabnya, kerana mereka mendustakan rasul-rasul Allah, ya, mendustakan, memfitnah, dan, ya, di antaranya, ya, mau menghalau rasul-rasul itu daripada negeri tempat duduk mereka, ya. Akhirnya, ya, umat itu Allah binasakan, di antaranya Allah hancurkan dia, ya. Baik, ya, tandakan ayat 30 sampai ayat 39 itu, ya. Akan datang kita sambung lagi, dan kita sambung pelajaran yang kedua, iaitu pelajaran sorof, ya. Okey, sampai ayat berapa, sampai tamrin berapa ni, ya? Buka mic. 14, ya. Okey, tamrin 14, ya. 14 bab ajwab, ya, tasriful ajwab. Tasriful ajwab ini adalah daripada bab fa'ila yaf'alu, ya, fa'ila yaf'alu.
Jadi contoh yang diberikan ialah perkataan to'a, to alif ain, to'a ya to u, ya, tau'an. Jadi to'a ya to u tau'an, ya. To to la tato, ya, to iun matuun matoun mitoun tia yutou, itu adalah ya, contoh yang diberi, ya. Baik, tamrin perkataan sota, sauta, ya, dengan makna bersuara, ya, bersuara, sota, ya. Baik, sekarang kita buat sota. Sota mudhari'nya apa? Yasotu. Yasotu masdarnya sautan. Sautan. Itu mana suara, saut, ya. Amarnya sot. Sot dengan ta, sot, ta, sot, ya. Nahinya la tasot. La tasot. Okey, isim fa'il soitun. Soitun. Isim maf'ulnya masutun. Makan masotun zaman, masotun alat, misotun. Ya. Madi majhul sita. Ke bawah sita. Mudhari majhul yusotu. Yusotu. Itu mudhari majhul, ya. Sebab itu kadang kalau kita jumpa fi'il yang pelik-pelik macam bunyinya ke bawah, macam sita, ya, tia, ingat, ya, itu bentuk majhul. Macam kita jumpa kila, wa iza kila lahum kila, kan wazannya pelik sikit, kila, itu majhul tu. Telah dikatakan ia, ya. Baik. Sekarang nombor 2, perkataan khofa dengan makna takut. Tadi makna bersuara ni takut. Khofa ni biasa kita jumpa perkataan khofa dalam Quran, ya. Sota pun ada dalam Quran. Ya, khofa pun dalam Quran ada, ya. Jadi khofa mudhari'nya apa? Ya khofu. Masdarnya khaufan. Ya, khaufan. Amarnya khauf, ya. Nahinya la tahof. Kan kita selalu jumpa la tahof. Jangan engkau takut, ya. La tahof wa la tahzan. Apa isim fa'il? Khaifun. Khaifun. Isim maf'ul? Mahufun. Makan. Mahufun zaman. Mahufun alat. Mihafun madi majhul. Khifa mudhari majhul. Yuhafu. Macam mudhari majhul, kita masih dapat agak depan, bari depan dengan atas. Mudhari majhul depan atas. Yuhafu. Tapi madi majhul langsung tak ada domah. Awalnya tak ada domah macam khifa. Jadi itu saya kata kalau macam kata wazan pelik macam ni, itu ingatkan majhul, ya. Majhul. Jadi mudhari kita nampak baris dia lagi. Baris depan, baris atas. Ya. Tapi pada madi majhul mana ada khifa. Tak ada huruf, ya, huruf domah langsung, ya. Okey, kita sambung lagi. Nombor 3 dengan perkataan zala, makna hilang. Zala mudhari'nya yazalu, masdarnya zawalan. Zawalan. Amar zal. Nahi la tazal. Isim fa'il zailun.
Jadi alif tu jadi hamzah ya, zailun. Isim maf'ulnya mazulun. Mazulun makan, mazalun zaman, mazalun alat, mizalun madi majhul, zila. Ya, zila. Ya. Kalau orang nama zila saja telah hilang ia. Kalau ejaannya zayalam saja, ya, maknanya telah dah hilang. Hilang pula anak aku ni. Ya. Yalah. Dah tertulis ya. Ya. Alah, kan orang kita juga ada nama anak buang. Ya, buang. Nama kan buang. Ya. Rafi'ah buang. Kan bapaknya buang. Ya. Ini Rafi'ah bin hilang. Sama juga. Ya. Mudhari'nya yuzalu ya, ada baris dhamma dengan atas yuzalu ya. Nombor 4. Nama dengan makna tidur. Ini pun biasa juga naum, tidur. Dia punya wazan daripada wazan fa'ila yaf'alu, iaitu nama yanamu mudhari'nya. Okey, ulang balik. Nama mudhari'nya yanamu. Masdarnya nauman. Amar nam. Ya, nam, ya. Yang azan tu as-salatu khairum minan naum. Tu naum tu masdar ya. As-salatu khairum minan naum, ya. Apa nak jawab kalau as-salatu khairum minan naum? Jawabnya bangun. Jawabnya apa? Bangun, solat. Ya. Sebenarnya tak ada jawapan mulut, jawapannya praktikal terus. Ya. As-salatu khairum minan naum, jawapannya apa? Terus bangun. Tak ada sodakta wa barata letatu tarik selimut. Ya. Jawapannya sebab itu as-salatu khairum minan naum dalam hadis tak ada jawapan yang bercakap, jawapannya terus bangun. Ya. Okey, dia punya amarnya 6. Nahinya la tanam, ya. La tanam, ya. Kemudian isim fa'il naimun. Isim maf'ul man'umun. Makan manamun. Zaman manamun. Alat minamun. Ya, madi majhul nima. Mudhari' majhul yunamu. Okey, yunamu. Ya. Kadang itu kita kan dia punya madi majhul tu pelik nima. Bila nima, apa nima ni? Macam itulah. Kalau pelik tu ingatkan majhul lah tu, ya. Okey, nombor 5, dada dengan makna berulat, ya. Okey, dada mudhari'nya yadadu. Masdarnya daudan. Amar dat. Nahi latadat. Isim fa'il daidun. Isim maf'ul madudun. Makan
Madadun. Zaman. Madadun. Alat. Midadun. Madi majhul. Dida. Mudhari majhul. Yudadu. Yudadu. Ini makna berulat. Nombor 6. La'a dengan makna mengeluh. Ya, la'a dengan makna mengeluh. Mudhari'nya yala'u. Masdarnya lau'an. Amar la. Nahi la tala. Isim fa'il la'iun. Isim maf'ul malu'un. Makan mala'un. Zaman mala'un. Mala'un. Alat mila'un. Madi majhul li'a. Mudhari majhul yula'u. Okey, satu untuk makna mengikut wazan ya. Saya sebut di sini perkataan hilang tadi, hilang. Kalau madi apa? Hilang. Telah hilang ia. Kalau mudhari ia hilang. Ia hilang. Isim mudhari amar, amar masdar kehilangan. Ya, kehilangan. Amar hilanglah oleh engkau. Nahi jangan kau hilang. Isim fa'il yang hilang. Isim maf'ul yang dihilangkan. Makan tempat hilang. Zaman masa hilang. Masa hilang. Alat hilang. Alat hilang. Madi majhul telah dihilangkan ia. Mudhari majhul ia dihilangkan. Okey, satu lagi untuk makna ikut wazan. Tidur. Kalau madi telah tidur ia. Kalau mudhari ia tidur. Kalau masdar ketiduran. Bolehlah ketiduran. Ya. Kalau amar amar tidurlah oleh engkau. Nahi jangan kau tidur. Isim fa'il yang tidur. Isim maf'ul yang ditidurkan. Makan tempat tidur. Zaman masa tidur. Alat tidur. Madi majhul telah ditidurkan ia. Mudhari majhul ia ditidurkan. Itu majhul. Itu makna mengikut wazan ya. Jadi kalau kita faham dia punya cara meletak makna tu dah senang dah ya. Hanya ubah itu, ubah ini, ubah itu, ubah ini dah. Ya jadi ya. Okey ya. Ini tasrif yang ke-14 atau tamrin yang ke-14 jawab ya. Akan datang saya dah hantar pada grup ya, tengok dalam grup. Tasrif nakis. Tasrif nakis ni kita tahu dia punya huruf mu'talnya di akhir. Dan babnya bab fa'ila yaf'alu. Ini fa'ila yaf'alu. Jadi contoh yang saya bagi ialah rodiya dengan perkataan redha ya. Dan tamrin ada 6 ya, dan boleh dibuatlah tamrin yang ke-15 ini. Jadi itu saja untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama. Sadaqallahu